Arni kangsam keme, patumi neli isi photo nanglitum aphan panongsi ketar do. Haladak jasemet nelitum anat ke bonser pusi kipu. Halabangso bonser aphoto nanglitum aphan nangpanongsi nangtarpilo. Lapen ake-ongpi atum hadak langlo. Lapen comment same ake-ongpi dolo. Lapen non anta neli halabangso comment ka-reply un-e dolang, athe comment dopik apotsi. Si pini abangke halabangso ahormu bonser mate inglong akamarang lapen adhek atum pu narlong angket halahei koson ma lapen laso api kosonsi kedo ma, lale lang nang pini abangke. Jo, no. Lahenlo api ke, la nanglitum lang theklongpo, lake. Bo laphan abangke nelitum nangkipu ke bonser pulo. Ejak atum pu ke narlong angket, lapen ejak atum abangke inglong akamarang pu ta pu. Sitame jasemet abangke jongsi itum langlo pulo tangte, la lokri ke, laso ahormu lo jasemet jongsi itum langdamlo pulo tangte, ejak atum ke tumi la neli ketar photo along sarpi phulok pu kipu atum ta do. Sitame sarpi phulok atum abangke chon thek, ingjar thek, lapen ilitum paphulo pulote latum ke chon phroji, lapen latum kedo ke kevang mate sarpi phulok kelong ke March April achiklo si halatum ke arve nanghirlo pulote, arve kimi nanghirlo pulote ansi ilitum theklongji. Kai akangthim mat ke mate barla akangthim ke ilitum theklongpet pe a-season chot halake, sitame lake kai ta dover. Lapen laso ahormu abangke kat ta thekthe, ingjar ta thekthe, lapen ke chon ta chon thekthe, lapen laphan jasemet ke non neli lake miso atumsi kepathe, ladak abang miso atumsi ketom. Ejak along abangke miso ave pulote arti atumsi laphan ketonton. Lapen laso thengpi abangke mukasong pu nelitum nangkipu ke. Mukasong, thengpi mekjang, narlong, lapen ke jasemet ke ti-ir lapen mukasong inghok la jathom thengpi along henlo laso ahormu kedo aning kehangnei abangke. Ladak ke arti atum jongsi borlo pulote arti atum abangke inghan tomthipthe, sitame miso si dak ketom apotsi inghan tomthiplo, la inghan tomthip an ke laso ahormu do-etlo jo. Lahai langlo pulote nangtum theklongpo, la inghan ketom ajo an sitame laso api abang do-etlo. Lapen lahai ajo anta dopo jongsi theklonglo pulote, langlo pulo tangte. La ingtui chong, ingtui chong jo. Lahai hedi porthip, porthip jo. Lason henlo laso api kedo. Chesu bortur, chesu borturji lapen kat ta thekthe, chon ta thekthe latum ke, lasi ingket pen ta asap-o kacheprek dolang la. Ingket atum abangke thengpi arlo si choi mate dei, thengpi artak so si thengpi si choi, sitame latum abangke cho ta cho thekthe, lapu avelo latum ke kedo ke. Jo, lang pamenon. Laphan abangke nelitum ahavar anat abangke bonser pusi kipu. Lapen nanglitum ahavar abangke koson nung laphan ke-ir ne. Ejak atum pu ke inglong kamarang. Ejak atum abangke narlong angket pu ta pu. Pen ejak atum ke hala neli photo along kipu abangke sarpi phulok, pusitame lake sarpi phulok kali. Nanglitum lang pangthek pamenon, sar lake chon thekthe lapen ingjar thekthe, sarpi phulok ke chon ta chon thek lapen ingjar ta ingjar thek. Ante pini avideo ke la-an pen le ingtonkok lonang.